Ալօ, երգում եմ, ուրեմն, Շարակնոցէն, էջ 471, Բենցա, կանոն, հանգստեան կանոն։ Հրեշտակային ձայնիւ օրհնեցուք զամենասուրբ Ձեր օրհնութիւնն, փառաւորելով զՀայր, որ վերակոչեց զամենս ի մահուանէ անմահութիւն։ Երգեցէք Տէրն ի երկնոց եկեղեցիք սրբեցելոց, Քրիստոսի երկրպագելով, որ վերակոչեց զամենս ի մահուանէ անմահութիւն։ Սրբազատ ձայնիւ օրհնեցուք, հոգեւորականուց գովեցուք, Սուրբ Հոգին փառաւորելով, որ վերահանգոյց ամենս ի մահուանէ անմահութիւն։ Ի ձայն փողոյ գալստեան քո, Տէր, ամենայն հոգիք զարթիցեն, կալ ի դատաստանի քո Քրիստոս Աստուած մեր։ Յորժամանչէ փառք փառնայ Հագին եւ յարկան ի փող յարութեան մերոյ, եւ մենք գոչելով ասեմք փառք գալստեան քո, Տէր։ Յորժամ առնես հատուցումն, Տէր, եւ սուրբդ քո պարծեցին ի քեզ, եւ մեզ շնորհեցէ, Փրկիչ, կալ ի յաչմէ քումէ։ Թագաւոր անմահ, արարիչ յաւիտենից, մարդասիրութեամբդ քո խնայեա յանձինս մեր, ստեղծիչ կենդանեաց եւ հանգուցից ննջեցելոց, ի խաչին բեւեռեցեալ մահու լուծէր զիշխանութիւն, յաւիտենից զննջեցեալսն վերածէր անմահ ի կեանս, ստեղծիչ կենդանեաց եւ հանգուցից ննջեցելոց։ Դարձոց ցասումդ քո ի մէջ յաղաղակել հողեղինացս, բազմագութ Տէր, խնայեա եւ մի կորուսաներ, կանգնեա զանկեալս գլորմանէ, վիրաւորեալս ի թշնամւոյն, որ բժշկես հիւանդաց, բժշկեա զիմ հիւանդութիւնս։ Ի յանցանաց իմոյ թախծեալ անձնիւր գոչեմ, որպէս զմաքսաւորն, Աստուած, քաւեա զիս զմեղաւորս։ Աստուածային ձայնէ գոչմանն սարսեցին դողալով կարապետք դժոխաց, եւ մեռեալն եկ արտաքս յանապական։ Կացեալ ի դուրս այրին եւ ձայներ ազգարարող բարբառն ի գերեզման, Ղազարէ եկ արտաքս յանապական։ Ելեալ ի գերեզմանէ երիզապիծ պատրանօքն մեռեալ, հրամայեաց լուծանել ի կեանսն յաւիտենից։ Իջեր յերկնից, Որդի Աստուծոյ, ազատեցեր զարարած, անկանիմ առաջի քո, ողորմեա ինձ, Աստուած։ Ի խաչին բեւեռեցար, Աստուած, եւ զմարդն ի կապանաց մահու արձակեցեր, եւ զիս մի անտես առներ, որ մեղօքս եմ մեռեա։ Ծագումն Հօր անմատոյց լուսոյն, որ իջեր ի գերեզման, կենդանացուցեր զարարածս քո, եւ զիս մի անտես առներ, քանզի քեզ միայնոյ մեղայ։ Սարսափելի հողմոյ նման ահեղագոչ սաստիկ ընկճմամբ, երեւեցար ի վերնատան հոգիդ 12 տասան, որ կարիկէն մկրտեցան, որպէս զոսկի Հռով մաքրեցան, մաքրեա ի մէջ զմեկ մեղաց եւ զքեցոյ զլոյս փառաց։ Եկիր յերկիր աստուածափառ, դատէ զաշխարհս իշխանափառ, յարդարութեան եւ ընդ մեղաց եւ ընդ չարին դատաստանաց։ Բացեր զգանձդ անհիւթական, պարգեւս ետ տուր որդւոց մարդկան, մաքրեա ի մէջ զմեկ մեղաց եւ զքեցոյ զլոյս փառաց։ Սէրն ի սիրոյ սէրս առաքեաց, յինքն զանդամս իւր գեւհոտեաց, զեկեղեցի իւր զոր շինեաց, յօդն սեամք քո հաստատեաց, տնտես ի նմա էդ զառաքեաց, եօթնեակ շնորհօք քո զարդարեաց, մաքրեա ի մէջ զմեկ մեղաց եւ զքեցոյ զլոյս փառաց։ Խոնարհեցար ի բարձանց եւ մարմնացար ի կուսէն, որ նստէ իբր ի քրոբէս արարիչ արարածոց։ Երկինք չէին բաւական փառաց անմահ եղիդ, առ գանձ կուսին ժուժկալեալ ընդունել զգանձդ երկնային։ Յորմէ սարսեալ սերովբէքն, որ իշխէին մերձենալ, ի խանձարուրս պատեցար եւ ետ առ ի միւս անձն անբանիւ։ Այսօր խնդրի պատուական փայտ խաչին, աւանդեալն ի Գողգոթա ի ձեռն աստուածասէր դժգոհին։ Եկայք հաւատացեալք, երկրպագեցուք աստուածային սուրբ նշանին։ Այսօր ընծայէ Գողգոթա զծածկեալն ի երկրի, վերաբերեալ անուշահոտ խնկով ի ձեռն երանելւոյն Յուդայի։ Եկայք հաւատացեալք, երկրպագեցուք աստուածային սուրբ նշանիս։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այսօր ի ձեռն փրկական սուրբ խաչին կենագործ ի պատանի մեռեալ, եւ ողբաց սատանայ զկործանումն իւր, զմենք Քրիստոսի հաւատացեալք, երկրպագեցուք աստուածային սուրբ նշանիս։ Յայժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից արժանաւորաց քո աղօթիւք յիշեա զմերս մինչեւ չասեմ, յորժամ քաշես անճառ փառօք հատուցանել մարդկանս քոց, եւ մեր ննջեցելոց շնորհեա դատերն սուրբս քո։